Lasi guys, nangtum hala thumbnail along theklong atengsi theklongpo, kecheng pen kejut langlo pute thumbnail along ateng nangtum theklongji. Lapen kachinghon pen subscribe abangke teniri guys, lapen share tha, lapen comments along tame nang arjudun tha. Lasi kelang abangke pajutvek tha, lapen subscribe abang ta tenideri, lapen share vek tha. Hello guys, pini a-vlog ke ok chodunji guys. Nang langdun noi, nang langdun bom o. Ati kecho ekdom ok ke-ong. Ong ma latum ke chophi rip ya. Jo lata lo jo kangthan longlo. Jo. Jo, jo, ekdom jo nang lang na de ho. Jo. De ekdom nang lang na de ho. Ekdom. Jo, chorpong, chorpong lo. Wah, ko aphi ke-ong. Pang jo. Lane jo. Wah. Jo. Kecho kalilo lake, kelang anta ingkrang linglo guys. Ekdom. Chuite ba oi, nangtum ta. Chuite chongthan hor noi, nangtum ta. Aning ha ling yo. Jo, hala ta bano. Ekdom. Ong pa. Jon mesi nam dele. Ekdom chophi riplo jo ke-ong thu ong. Aok men me angku anta ekdom. Aok men me angku ta ekdom jo chonghong un vangve. Ajak ke kehip ta dolo ho cho. Kedi long jo. Ajon pen namdet mat abang ke jo. Aning hang ling. Ekdom aok tun te aphrang aphrang si ekdom kechophidun jeng toya. Chok langno ekdom jo akron akron jo. Oh sa. Aok tun te aphrang men dala an he. Akron akron jo boko. Akron pathi jo. Wah, lale phit tanu nang ke. Lahe. Oh. Kechophi ya jo aok ke ketun te ketun kam mali si. Non si kangthan lang anta kechophidun arleng thu ke jo. Aning hang ling ya dak ke. Tamane athu longlo kecho nangji ekdom lake interesting lapen te. Aning hang aling kecho ya aphan si. Ekdom jon pen nam tanlo. Jong ke. Tamane pilo pu polo ilang lang atum ke ho. Ningkan ban achiklo lo. Lasi tamane ekdom party kecho lo. Lasi ke ekdom. Cho lo. Aning hang anlo kechopo jo. Jong ke. Aningkan vang lason lo. Chopi lang sosor ke tamane ekdom. Aning hang an hang an si kecho lo. Ekdom jo lang oi. Ekdom rat atum de lang oi. Ekdom akron akron si ekdom. Oh, lake chu chu ne bo lake akron ta lang mesen le. Lapen ekdom, ekdom lake aning hang an hang an si tamane kechopo aningkan vang ta lason lo lake. Tamane kadokave atum ta lake ekdom nang subscribe dun hur tha. Ekdom lake tamane aning hang aling kecho ya aphan tamane rong isi kedo-an. Oh, ka kehip ta do, kechophi ta akron bitan bitan bo. Cho. Kan ko lake ma ka. Pamen to si phidang de le. Jo guys, ekdom jo. Jo. Jo, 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 jo. Aphi ke, oh ya, chumi tan jo, ke bai lang jo lagi. Dopik guys, jo, aning hang aling jo. Guys. Jo. Jo, lasi chophidun guys, neke jo. Non ta otdong. Hello guys, jo ko-ansi chui ma jo, akron ta archak un-e rem jo. La nangpaklang thek apot nang subscribe pi back to guys. La-an ok ong nangpaklang pi ke. Hidi long na cho jo. Jo ekdom ho lahai lo. Akron jo lake phitang lo jo. Jo phitang lo guys lake. Akron jo. Metan. Ekdom free puya pini ke. Pini aparty ke choke free puya jo. Ekdom akron ot kraya. Pini ke laso chiklo ke last December mara ekdom. Ajon pen. Cholang tema non ni than bak chola. Ekdom jo. Ning hang aling. Pini ke. Kecholo guys jo. Yo. Kecho phi pa. Subscribe ba teni ri enta. Tu dam elo. Alar nai pi ke.